эмес, кубанычыңыз менен. Кубанычыңыз кут болсун, өмүрүңүз узун болсун. Дайымыңыздардан урмат көрүң, кыздардан кызмат көрүң. Şu alıştı işte şarınları oğlunuz ölecek, kendiniz olmasın. Ondan az olsa da kötü görüp bileğini atlayınız. Şarkaylanıp güt alandı apa, güldürün terip geleyin. Ömürün ömür olap senin müröktün susun verin. Şarkaylanıp güt alandı apa, güldürün terip geleyin. Ömürün ömür olap senin canımdı sana verin. Apa, apa, günüm ayım, köp yaşağın apa ılayım. Apa, apa, sağa tengdeş, tabıp aytko uşul alamda. Apa, apa, beş törü tamanındın astında. Sen yılmaysan kunda külüp sağacağına. Apa, apa, büt sanandı, yalnız men özüm alayın. Gümüş nurlu samayına monçok tağayın. Şarkaylanıp büt alandı apa, güldürün terip geleyin. Ömürün ömür olap senin canındı sana vereyim. Şarkaylanıp büt alandı apa, güldürün terip geleyin. Ömürün ömür olap senin müröktün susun vereyim. Apa, apa, günüm ayım, köp yaşağın apa ılayım. Apa, apa, sağa tengdeş, tabıp aytko uşul alamda. Apa, apa, günüm ayım, köp yaşağın apa ılayım. Apa, apa, sağa tengdeş, tabıp aytko uşul alamda. Köp yaşağın apa ılayım. Mana bugün sen tulgan gününe 55'te kiripsen, Kudayım dağı şonday yaşlarda bersin, şonday yaşlarda bersin. Şu Orozbek, Cazgül Dinara, şu nevrilerinden jakşılıklarını şarip menen koşup, teң körüp, daim şunday daskondor üstüde jakşı kündörde jiren ömürüң uzun bol, ders bolun çiң bolsun, baldarımdın jakşılıklarını şaripken teң körgüle, barar körgüle. Kudayım. Hep hazır kesin. Ben bugün tuğan günü keyin ошол эжемдин туган күнү менен куттап кетемин. Ушундай эмелерди уюштуруп берген уул кыздарыма рахмат, келиндер, күйөө балдарыма рахмат. Булардын балдарынын, кыздардын бактыга эжем менен изем өмүр узун болсун, ден соолукта болсундар. Дайыма балдардын жакшылыктарын тең көрүп жүрүшү берсин. Амин, айтканыңыздар келсин.
Aynazken rahmat Aynazke. Ece hiç kaçan oğulban, den soğukta жүрüverin. Baldarыңыздың бактыга биздин бактыбызга, жездем экөөңүздөр тең көрүңүздөр. Ушундай неберелерден көп берсин. Кудайым Орозбектин, Айназиктин ден соолуктары чын болсун. Дагы мына Россияда жүргөн Жазгүл, Талас күйөө балдарына, жана мананда Динара, Нурландар, буларга дагы чоң рахмат. Ушундай ден рожденияны эжем туулган күнү өткөрүп берип атат экен бизге. Булар дайым иштерге ийгилик, ар дайым үй бүлөсүндө бакыт, тынчтык, амандык каалайм. Булардын да өмүрлөрү узун болуп, ойлогон максаттарга жетсин. Эже туулган күнүңүз кут болсун. Балам Орозбек, Айназик, келиним, бала чакаң менен тынч болгула, өмүрүңөр узун болсун. Ушинтип мени сыйласаңар, силерди Аллахым дагы силерге көптү берсин. Дайыма иштиңерге ийгилик болсун. Бала чакаң менен өнүп өсүп, улардын жакшылыгын экөөң тең көрүп, тең каргыла. Дайым жандап жүрсүн, Алла Таалам колдоп жүрсүн. Кызым Динара, Жазгүл, үй бүлөңөр менен дайыма бактылуу болгула силер дагы. Бала чакаңардын жакшылыгын тең көргүлө. Рахмат ушу балдарым, кыздарыма өмүрлөрү узун болсун, иштерге ийгилик болсун. Дайыма ушинтип жүрүшө берсиңер. Амин, айтканыңыз келсин. Сизге да мындан да жакшы сый-урматтарды көрсөтүп жүрө берсин. Ден соолугуңуз чын болсун. Ушул небере чеберлериңиздин тоюнда батаңыз берип жүрө бериңиз. Көңүлдөрүңүз алып жүрөм. Көрөтөңүз андай. Рахмат. Биринчилерден болуп мына Орозбектин ишиңерге ийгилик болсун. Мындан бияка дайым апаларды ушинтип көңүлүн көтөрүп жүрө бериңер. Айтканыңыз келсин.